Yasa phasingo philchi chal, Lok Sabha chongmarini second phase chengwi rwjakha April 26 salmario. Bororok hohom dodomni bisingtwi vote rwlai tonglaio. Tei yasa phasing kwbangma Tiprasa nukhung vote riya. Tamni bagwi hwnwi swngjakmani, chini amchaio twi kwrwi, current kwrwi, chwngphreng kwrwi, lama kwrwi. Thanaio kwbangma chongmari thangkha phaikha, kwbangma neta montri phaikha thangkha, kok ri kwlang thangkha. Phiyaba je kok rwmani a kok twi sanmani swk maya. Lama kaham kwrwi, twi kaham ma nwngya, chwngphreng kwrwi, thangphai jwngjal. Kwbangma juda juda jwngjalni kubuljak Tiprasa lukurok khadumuni bisingtwi vote riya. Obo haino mangpili nujagwi phaikha Salka Tripura Lok Sabha achukthai bai khopjak Dolai Hangkoro. Dolai Hangkorni Ambasa RD block ni bising khopjak Pochim Nalisora amchaini lukurok vote boycott khlaikha chongmarini salono. Kok wngkha o amchaini khorok 226 voter vote rwlailiya. Tamni bagwi vote rwliya? Khwnai naidi borokni khukni kok, borokni birmani kok. Tamoni bagwi tini vote rina thangliya? De, ngo ba lai le mi, ri le mi, current le mi, ngo guni bu mthe. Oh, aboni bagwi vote riliya taklai? Mthe guni. Oh. Norok tini tamoni bagwi vote riliya? Twi kwrwi, lama kwrwini bagwi chwng, current kwrwini bagwi tini chwng vote riya hinwi tongkha. Oh. Tini tamoni bagwi norok vote rina thangliya? Ang chwng naikiba current kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwini bagwi chwng vote riliya. Oh, norok taklai twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwini bagwi taklai vote si riliya? Riliya. Oh. Chwng. Da, aswk hambai hwnkhe, aswk no wngkhna bwla? Aswk si. Oh. Tamoni bagwi vote rina thangliya dara tini? আমি ভোট দিত না, আমার রাস্তা ভালা না, আমার জল অবস্থা, কারেন্ট নাই, কিছু নাই আমার। Oh, aboni bagwi, aboni bagwi আমি এবার ভোট দিত না। Oh, tei taklai vote riliya? Lama kwrwi? Lama kwrwi. Current kwrwi? Current kwrwi. Twi kwrwi? Twi kwrwi. Oh. Aswkno ang tei vote riya. Oh. Vote rwlaiya hinwi je khwnamani abo kubui gothona de? Kubui no chwng tini riya hinwi tongo, tamoni chini dukho tongo, chini o current ni gang sopaina bagwi, current kwrwini bagwi, twi kwrwini bagwi, lama hamyani bagwi chwng abo chini dukho abo chwng tini vote riya hinwi jotono para sidi joto ei 50 poribar jotono salai tongo. 50 poribar? Jotono jukung laijak de? Hai current maya hinwi current ma sokya, hwnkhe twi kwrwi, hwnkhe lama hamya hinwi oboni bagwi chwng vote rwnani tini thangya. Chwng chini current bo maya, twini supply bo maya, chwng lamani bo maya, lama maya, chwng aboni bagwi chwng current bare bar dorkhasto thangwi rikha, chwng current maya, aboni bagwi chwng vote riya, chwng jotono ekota vote riya hinwi chongwi tonglaio. Oh, norok tini vote rwnani thangya? Aha. Tamoni? Hobo kwrwi hwnkhe current, ar twi bo kwrwi, lama kwrwi, amtwini bagwi daya chwng tini. Oh, current hor twi kwrwini bagwi? Lama mchaya hwnkhe chini. Vote rwna thangya. Lama bo kwrwi hwnkhe twi bo mansokya, mwkhwi barong se thangwi ma khonai lai. Aboni bagwi thangya. Dipcha, dipcha, twi usa thangna khe dipcha rok no. Aboni bagwi vote rwna thangya ang swngkhlai. Vote rwnani thangya. Twi kwrwi, hok kwrwi, current kwrwi, aithani bai je vote riya. Lamani bagwi bo. Lamani bagwi. Current ni bagwi. Current ni bagwi. Acha, norok tini je vote rinani thangya, abo bomo hai karonwi thangya? Je chini wngkha, chini para o current kwrwi plus twi manya, twi ni bo osubida tei lama rwni. O bepar twiwi chwng jotono cherai khonai porinai rok bo osubida wng tongmani bising twi khe chwng joto para ni borok kha baksa khe thansa khe chwng aboni bagwi tini strike khaiwi chwng vote rina thangya wng tongwi kha, pal miliwi wngkha. Bagwi vote rinani thangya? Asa chwng tini vote riyani karon khe apni khe current sida current kwrwi chwng vote suka. Cherai khwnai school thanani, mane school ya, mane ude porinani senani sida je ondokar ma tongo chwng. 2 bosor wngkha paka pura. 2 bosor wngkha? Chwng current ma suk. A bagwi tabuk vote. Tei lama bwsaya, twi bo kwrwi. Asole khe twi bai current makha khe tei kisa subida. Ni je vote rinani hinwi je kok rimani abo tamoni bagwi thangya, saide mano kisa? Sadi do. Mane chwng tini bo karonwi vote rina chwng thangya. Chwng sara bosor ri phaio. Hwnkhe chwng oro je Atharamura Raidongpalni phaimani chwng oro bonobosto mane proyojon wngkha eko 2000 sono chwng phaimani tabuk 2024 bosor running choli tongo. Chwng tila tongo oro forest department chini jaga kwrwi jomi kwrwi forest department phai tongo hinmani chwng kuno sorkarni aro chwng mane kuno land pore wngkha manya, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, chwng pahar porbot rogo chwng oro aswk okhorma man tongo. Se karonwi chwng khai tamo sorkarni jon ya da chwng? Chwngno tamo sorkar ograjyo khlaikha, ograjyo khlaiya wng? Naidi, norok phai naidi, chini je gati ba kuwa ba lama o chwng bo bai khe okhorma khai tila tongo twi kwrwi. Chwng abai khe nungwi ma tongkha. Tabuk phano to sorkar chwngno riya, land riya. Chwng to sara bosor vote ri tongo. Se karonwi, bo karonwi chwngno sorkar aswk gona khlaiya. Aboni bagwi chwng asta chini para o chwng abo hai vote riya hinwi chonglai tongkha ta. Norok tini je vote riya hinwi khnamani abo kubui gothona de? Current kwrwi, twi kwrwi, lama hamya. Lama hamya? Aboni bagwi da? Aboni bagwi chwng vote riya ta, abo mankhai vote rinai, abo manya hwnkhe vote riya. Lama hamkhe vote rinai na? Ha? Ang sanai ta, nwng sanai do. Bo bisoyni bagwino tini vote rina thangya, thanglaiya, sai khna rwgadi. Chwng oro current kwrwi, twi kwrwi, lama kwrwini bagwi chwng vote riya.